đâu có sao có thể sống ta vừa khi trường bài xong nè thằng anh này ông có lại cái có bin này mama mami andar basi xong mama ke bin mami bay asok zagi ko anh tông thâu zagi tông tu bố má bé ke tông thâu zagi basi bugari cái mẹ ang bugari cái mẹ do cái ang kebus kang ro ka kang ke kepayata ang ke basi kang ke no barok mani tông ke kepaya fu ang ke hasal ma no sinon mo bay 1-1.5 ঘন্টা nangota bong ni nok bay xong ni kumu xong ni nok malai nen iko malai ke bay xong ni nok katal thangmani ang wai chepa no ma thangya ko ni thale man tai ko moke bong nok kasam nok katal hapuru khobar jang hai pa nga puru klibusa abo delivery mani kutung kutung kong ke punja kutuli me yam bage thangmaya ta bo 3 man rong khana purun ke ko reason asol henge bay xong every year porok o thajong no sung tunui ri phayo haipa no obosorong ke borok paile ani bage tuni mali ya henge sung na phadi hne bo berai tei thajugo na tei hni ma thangga jakata ke chamung rok phaimen ke chalai hni nei nai tonglai tabi ko baisong tei bini cherai rok beba help khaibe yu khasibai mani ke fruit rok be to baisong paiton khan ke singra misti rok ke dara na khana henge sung henge cold drinks simina kha gyo misting ke ekdom kutri sai mi ang ke chapano ke maibo khui ke markham dibor kheksu ka henge ba ma hangke to bin bai somai malaya thangmani laisi jang ma hai jang khatam jan hai ne sini ang nei kabi tong kha doi soyang to kha bin bai song na to no srap sa tong kha ke no soi pai kya bo gario bu thui phai je bolang ke mutri bo sra ja ya tam jana mi chi ma hang ja to kha ta un bage soya hang to kha yang ga mi khana di phai ma log log no ku mani dukan ni juta rok no ko to phai je bolang gabna nai dong ta ri rok change khlai na ya kong ya ro soi chawi nai hang dong lai to ta bo hangke mama hangke bin mama bisoya bin mama ke cherai hamjak su ku bam no hno ta bono ki ko mamoi hangke to bai berong ready ke soi dong kha sung kun pan khanya nang liya thangka ri rok change khai kya kisi ni salai kya am pore ke no mai che sa kha bai joto ni soi dong ba kya wak bahan tok bahan moi borok budok jotoni ko ani bagai hingke wak bahan pengi ton sokata angka thogrong sai de mano maya hani pengi ton sokti pu boy kini yang sawo bebong sawo ha kana bo pengi ton hangke ton din sakata ngemo ke phongo borok moi khumo gudok ngabo jamani ta amma bo ani bantana ro jai koti sajak nge kumoi ni dukani mal ko jota dukan de bela kumoi ke tai bo ni auto butong auto bo salogo ekdom no busy ta borok kesang bela man bage joto no nogo janja ja samung bai busy buni nogo hana tongoi na ni bong ni somai kuri am te haita ke kusong bam te sem no song bo ekdin no tongoi ma phaje jaw hingke ko amaka ang kaisa jota na kha nogo kana ni hini nai hingke ko klibu san ro na ni hini tam ke chikon jota ra tong hini nei ro to kui tong ta kumoi yang klibu san ke song no jota kaisa kaisa bagi re manu kui nei bobna nam song jai sanai tong ti kha phani bini yong ba mi tong ta bai bono kaisa re dini ro toklai tong lai ti ro ta bos jota ro sana se ti kha pakhini ni sano hini nei sira salai nai mani lai tong lai ta ro toklai nai ke gadong no kaisa juta ro hoka basai no kaisa ro hoka hangke sung bo hai no pai tu phele kya firi bo mani phai kya pai bo tu phele ki basai engke juta manti ri nai kaisa pai bo na ti khana wai chai tong ti kha ni ko klibu sani banta juta manti kha rosa jang mani juta pe ke pung hangke te rosa jok ti ya the bu para ti ro bose mani rok sana subi tong ka bose chide si ya han hilik jang ma hai engai nai himai bo maya khong ke ba peng ti kha aram nang jak ti rin ne ye the bu pra ka eng bini yong song te bro so ge muni lai ta ha ne ne ko en ro so ge tong ti ta moja bu man ti kha no so pe sen tha ju tak lai bong na ro bo kom se ola mama an bo samang ke bang ta blog khai mi ya ta tang do andro সবাই নগো দেখ লেবো দেখ থাজুগো দেখ কাইফেকিয়া mo babu miya mate bari thangmala pigodo songbai ani mungui mate prosad barung mante mo bo bagi jari kaifekia te odi tu phik mo ke to kusuma yang thokjago honi nen bosai baikya mama mo ko besan ta na dragon fruit apple pai tu phemani poza ang khota mama tak no puile dragon fruit chai tong ke bo chini jiris no ke buko go daya ha nai simi tongra nai gya bo seng kisa sari re khang ke se bo bini yak bai man sana
wayang bo buni yak bai chana soya bo tabung theke se self independent torke bo bahai no sido chaya jinis no hingke buko danai chajaknai ni ke dagalak jibono aro che aro buko kam thokje da bisi thokjak thaya bo tangi jani alka fruits rong no hingke thokjago tamno hingke asok thokjak thaya ang tugui rokha to chao chayale hinyasi haipena asok chathaliya blog board no mathak jaisi nai tongmo bagui joto no hambai do।